Gesi bağlarında dolanıyorum. Yitirdim yarimi. Aman aranıyorum. Derdimden bilmiyor. Korkma. Yabancı değiliz. Komutanım, vallahi öyle birden çıktınız önüme. Selamünaleyküm. Nasılsın? Aleykümselam komutanım. İyiyim. Nereye böyle? Köye gidiyoruz. Komutanım, perişan görünüyorsunuz. Biraz yorulduk. Buyurun komutanım. Yavuz, su. Sağ olun komutanım. Hafız. Sağ olun komutanım. Şimdi senin içtiğin sudan da içilmez ki. Neyse köyde içeriz. Komutanım, beni takip edin. Buradan kestirme bir yol var. Güvenli değil mi? Yani ara sıra gelir giderler ama bu aralar pek kimseyi görmedim. Tamam. Hadi gidelim. Dediklerine göre sarı komutan birden çıkmış karşılarına. Ne olduğunu anlayamamışlar. Bunlar da kaçmış. Düşman. Düşman yakındaki bir köye doğru gitmiş. Adam saldım peşlerine. Bu kadar adam. Bir tane askerle başa çıkamadınız öyle mi? Öyle mi? Korkma. Bir şey yapmayacağım. Vallahi etrafımızı sardılar. Göremedik. Etraflarını sarmışlar. Kaç kişi? 2 kişilerdi. Kaç? Bilemedik. İki kişilermiş. İki. Etraflarını sarmışlar. İki. Durun. İki kişilermiş. Bunlara kimse yardım etmeyecek. İlaç yok. Su yok. Yemek yok. Bu ikisi burada böyle sürüne sürüne geberecek.